Abazali bethu abasalayo khona into abangasixeleliyo yona. Izitori, amabali abo awaphelelanga. Xa into endifuna uyazi phaa kubo mna abazali bana ngubani unokutsho, kuphi eMbo? Unokutsho ke ndiyambona uba uShem ungumntu owaziwa kakhulu njengoMandela. Caba engumntu omkhulu but akade abonwe because zange ndava nomngcwabo wakhe yena. Abantu abana-problem ubana uba uno-four room, owakho u-four room ube no-four room, abana-problem. But once uqala ube ngu-eight room kuthiwa yindlu kanokutsho, kodwa bebekubonile uzenzela apha kuthiwe hayi, hayi umzi unendlu kanokutsho. Baphinde abazali noba uthenge iPolo bathule, uthenge iTazz bathule, uthenge i-BMW, hayi kuthiwa unemoto kanokutsho umntakabani. Uthenge iMercedes, hayi imoto kanokutsho. Thina side siowune ntoni kanti? Kuphi eMbo? Hayi ngoku siyamosha ngoku, hayi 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 igeneration ekhoyo, ake sibuyele eNembo singamaXhosa, ake siphindeleni eMbo. Kuphi eMbo? Uba thina ukuze thina singabantu silulutsha siphindele eMbo sixhomekeka kuni nina bantu badala, because thina sithe gqi silapha, sithe gqi silapha kwezi ndawo sikuzo thina ngenxa yenu. Uba beniseMbo, uba benanisizalele eMbo, ngesiseMbo nathi. Ngoku zange nisixelele ngeMbo thina, okanye ngesihamba thina sibuyele eMbo. Qha ke ngoku asiyazi uba i-direction ebheke eMbo iphi. So xa sibuyela eMbo ke bantu abadala silinde nina niphindele eMbo.